Dja N torna ben, mininu. Nha boi fla ma N ka ten son, N ka tene son la mé, mininus. Ah, N ka tene son mé, verdadi? Sta li na tráfiku, mininus. Ok, nhos fla-m si son sa ta sai. Sa sai o nau, mininus? Ah? Nhos fla-m si son sa sai, mininus. Go, go, go. Zé, go, si, go. Zé. Sa sai, son sa sai. Qual é boss? Olha ali. Ah, gosto sim, ok. Ok. Poxa, é incrível. Lá. Meninos, bom dia para nós. Bom dia pa nhos. Ah, oji N kre faze nhos un diklarason di vontadi. Diklarason di vontadi. Nhos ka ta divinha kel diklarason di vontadi li di meu é kuzê? Kenha li ki ta konsigi fla diklarason di vontadi ki N tene? Un ki ten pa toa Ya amor Ladu un ki ten pa toa La xis N ka sai pamodi Minis Nha diklarason di vontadi asin é u siginti. N faze un pikenu avizu i tanbê un sklarisimentu sobri kel rifron A ki si faz, a ki si paga, ki é di meu, ki nha boi Tori ba poi na se son. Un fan di meu, isto é, te mudjer, ne ka omi, inda pa fla si é omi inda tene siumi, manda-m mensajen, kai manda múzika, el fla, Odja! El fla, Uau! El fla, Bu da konta? El fla, Ya, N da konta logu ki N obi. Inês, Óra ki bu ta faze un kuza so bu gosta na múzika di algen, ki kel algen dja tinha obidu kel múzika, é logu, logu el ta transparse logu. El ta transparse logu, minês. Nton N fla, ok. N obi múzika, N fla, poxa, kel-li é mi, man. Kel-li é di meu, kel-li é nha direson. Aki si faz, aki si paga, dipôs ben. Ela vai pagar do que ela fez. Agora pa es muda-l, es pô-l, bu ta paga nhel, bu ta paga nhel. Ok, tudu ben, ma mi N ka ben géra, mi N ka briga. Mi simplesmenti N faze un avizu, ker dizer, pa sirbi pa tudu, pa tudu artista, pamodi so na Kau Verdi ki ka ta levadu en konta kel situason li di letra ta ba ngosta na otu letra, di melodia ta ngosta na otu melodia. E kontiúdu ta ngosta na kel kontiúdu e não e na Merka você entende ta fazedu múzika atoa asin mas profissionalmenti tudu kes sena la ta djobedu você entende pa kualifikadu kel múzika pa konsideradu komu di bo nton e logu kantu un omi N fla no kel múzika la foi inspiradu na nha múzika na nha son a ki si faz a ki si paga ken ten 3 anu e tal. Ki N pô-l na YouTube, N pô-l na YouTube, sen promove-l, sen barudju, sen nada, nada. Sta la, ma gosi di gosi ben go pa ben faze barudju. Pamodi tudu kuza ten se tenpu. El fika la, pur isu ki múzika tudu ten se tenpu. El fika la, nton, dja ben go, dja ben go i komu txeu algen ka gosta. Ka gosta di kel revindika ki N revindika kel kel parti di rifron ki é di meu, ki N ta fla é di meu, kel é di meu, kel la ka ten nin donu, donu é di mi. Nton, N ten ki fazeba kel un kuza pa algen sabe, you know, pa ka kontise más, é kel la. E ka ben briga, ok? Ma komu dadu el txeu fanátikus tanbê, asvês pode ser di Tony tanbê, ô fanátikus tanbê kóntra mi própi, ki na fanatismu ki ka gosta di mi, ô tanbê i pesoas tanbê fanátiku di otus artista, ô bu sabe, es ta faze djunta tudu, es ta faze kel komentáriu, es ta faze. Bon, pur akazu, kel komentáriu dja sta na pon na olofóti di mídia, bu ta ntende? Nton, N dja-go, N ben, dja-go N disidi fase un diklarason di vontadi. Diklarason di vontadi N kre si tudu promotores, produtores, organizasons, kamras, kamras, ya, si di tudu lugar i tudu ken ki ta fase festa, kel ki ten posibilidadi, ki ten posibilidadi pa konvidan mi ku Tony Fika no mesmu show, aundi ki un ta sai un ta entra. Ô el ta entra primeru, ami di tras, ô mi N ta entra primeru, ô el di tras. Pa odjadu ken ki é más bon, pa N dexa mundu sabe ma mi, óra ki N mante nha mural, ma N ta mante-l ti fin di nha mórti. Ok? Nton N krê pa tudu promotores, pa tudu ken ki ta sta involvidu ku festa, si ten pusibilidadi, kanekta mi ku Tony Fika djuntu, odjadu kenha ki é más bon. Pamodi kel-li é resposta pa alguns fãs, alguns fãs intimidadu di povu di di gentis di Somada, ki mi N ka ten nada nun kontra gentis di Somada, má es dja bu ta ntende. E pesoas sa ta mutu sa sa odja si ta faze kel. Si ta faze kel union asin pa odja si ta faze komentarius kontra mi, dja N odja tudu, dja N oja tudu. Nton N kre pa kontise kela, mas pa kontise kela N ta pidi pa ningen. É un kuza tanbe ki ta fika tanbe storiku na Kau Verdi, é un kuza ki ta fika rei di bunitu pamodi el ta da otu enfa, el ta da otu enfa i na mas profissionalismu di di kauverdianus em termus di música. Você ta entende? Nton, i si nhos kizer nhos pode kumesa-l dja na mi. Na mi dja kumesa, tudu algen sabe ma mi ba fogu, N ka bai pa N ba brinka, N bai mesmu pa N ba toma kel koroa di king. Agora, si es pidi-m ka ganha-l, pasienxa, ma nhas imajen ta fala pa mi ma mi ki é king. Nton, ben kanta djuntu ku mi pa tudu mundu odja pa prova pa nha king pa kel koroa ki N tene gosi pa bai pa bo. Nton, bu ten ki ben bu ten ki ben subi palku ku fidju i kanpor. Kela ki é nha kela ki é nha diklarason di vontadi di mis. Tudu ken ki puder ponu na palku e pa ponu pa ponu. N kre N kre N kre N kre pa N pa N kre kanta djuntu ku Tony di Fika pa mostra ma mi ki bo son. Ora ki N fla mi ki bo son, N ta torna ku N ta torna fla mi bo son. Gen fla ka nhos ben fla, ah el é ku mi di ki. Nau, é un puzison ki tudu kantor ten vontadi di ten. É subi kel pódiu pa el dadu, pa el fladu si, pa el indikadu dedu, pa el fladu si, bo ki é patron si. Nton, pur isu, bo ki é patron, bu ten ki pasa. Pa diversus aprovasons, meninos ten ki pasa pa alguns aprovason pa odjadu. Nton, dja N trena mas, dja N sta lansadu pa mostra Kau Verdi interu ma ora ki N ta fla mi ki é boss, pa tudu mundu fla si, el ki boss, Wildy ki boss. Es ka kontenti nada pamodi kes rapazinhus i fla ma mi ki boss, ma N toma koroa di nhos lider ben tomadu. Pamodi boss é boss, lider é lider. Lider é lider di kantu linha di trabadju, frenti di trabadju, ma ami é boss, nha nomi é boss. Só ki go N kre odja gosi N ta ben go troka-l go ku Phil Tiller. Next. Ya. Nton nhos fika fris minis. Dja N fla nhos kel ki N ta fla nhos. Ah, sin, e sin, mas na palku. Eli ka ten pa piada na palku. Dja N kre palku. Dja N kre sta djuntu ku Tony Fika, un di tras, un di dianti, pa povu klasifika ken ki é más bon. Ya, pamodi la purkis ben ta kori li, kori la, toka li, toka la. Konvidadu pa li, konvidadu pa la, pamodi es sta na ses flow, pamodi es sta na ses mumentu. Ami nau, ami nha mumentu é kel-li, ali nha mumentu li, N sta na nha mumentu li manenti. N sta na nha mumentu li manenti. Ali kel-li ki é nha mumentu, kel-li, kel-li ki é nha mumentu tudu óra. Má gó, N ten kel gó ki ó ki N subi palku gó ken ki ta brilha gó é kel ómi li. É ki ta brilha. É kel ómi li. Kes otus brilha pur inkuantu N ka txiga palku djuntu ku nhos. Má ó ki N txiga palku djuntu ku nhos, nhos ten ki sabe ma mi ki ta brilha. Nhos ten ki, nhos é konvensidu, nhos sta li klaru ta fla, Pora, Filiz sta li djuntu ku nos pa oji é se dia. Nos dja nu tinha nos dia tanbê. I até purki nu ten dias más txeu di ki Filiz, pamodi Filiz ta sta na se kamion, el li ka sta pa li na palku pa li, palku pa la. Anos dja nu, anos dja nu sta pa li, pa palku pa li, palku pa la, dja nu tene kantu dia. Nton, nu da-l xansi tanbê, pamodi oji el sta djuntu ku nos, má oji é el ki ta brilha, oji é se dia. Patron, bós! Asi nu ta fika tudu kul, nu ta fika tudu sábi, géra ka ten, manda bóka ka ten, pamodi dja nhos pô-m na nha lugar, ma é mi ki é bós, mi ki é rei. Kel ki ka, kel ki ka sta, ki, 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 ki ka kontenti, kel ki atxa ma é ka sin. Fiji dja poi se pesoa a dispozison pa konbati na palku. Sta faladu, sta ditu. Kel rifron aqui se faz, aqui se paga, ela vai pagar porque ela fez transportado. Bu ta paga nel, bu ta paga nel. Bu konprendi? É di meu, é di Fiji. Ka ten ningen ki ta fla mi ka di meu. N ta puru pistola si N ta. É di bo, é di meu. Si bu fla ma é di bo N ta mata-u, nton mata pamodi é di meu. N ta móre onradu. É di meu. Ok? Nton nhos fika dretu, nhos manda-m bóka. N Ku el más fraku? Nau, nau. Na palku ta odjadu. É ka sin ki nhos flaba ma nhos líder ma ta ma ta kaba ku mi, ta nguliba mi, kaba podu pa nguli-l. Ken ki nguli-l? É lion! Lion kenha? Lion é mi ki ta divora. Nha, mi ki ta divora. Mi ki é boss. Nhos ba odja nhas múzika, tudu é más sábi di ki di ses mo. Fika un pamodi tudu nha rikeza é patron. Kel múzika ki N poi na silénsiu pamodi N ka krê mexeba nel. Má dja nhos obriga-m ben mexe nel. Aqui se faz, aqui se paga. Aqui se faz, aqui se paga. Todos nós estamos a pagar. Aqui se faz, aqui se paga. Nhos ba obi múzika. Kabésa, tronku, menbru. Kabésa. Tronku, membrus, ok? Kabesa, tronkus, membrus, ya? Kela ke musika, ok? Aki si faz, aki si paga. Haters, ô nhos kre, nhos ka kre, ma nhos ba obi pa nhos, pa nhos sabi mo ki nhos ta manda boka, ya? Ok? Aki si faz, aki si paga. Ela vai pagar porque ela fez, ok? Nton nhos bai, nton nhos bai, nhos ba odja, nhos ba odja kel múzika, nhos ba odja di meu, nhos obi, nhos observa, nhos ta pô na kel múzika la, bu ta pega-l, bu ta faze, bu ta tra-l di dentu di kel múzika di di meu. Nhos ntende? Ha? É mi ki boss. Nhos faze kuzê ki nhos krê, é mi ki boss. Ha? Dja sta, dja sta diklarason di vontadi. Tony Fika, djuntu ku Phil G, ka nporta apoiadu i kenha ki é má bon. Barreiras barreiras txora barreiras inda pa txora ok boa tardi gentis boa noiti nhos fika dretu ami nka ben si sabi kuze ki nhos fla ku dexa di fla ami nkre palku sima kontisi ku Gil ku ku nos lider sima kontisi ku el e sin tanbe ki kre go pa kontisi ku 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 Tony Fika i kes otus ki ka ta gosta tanbe. Ki ka ta ria, ki ka ta reia, ki ka ta bota tuadja, nhos ba ta pensa next, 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 toki nha nka next, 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 ta fladu sin, ta txiga ta labantadu sin, ta fladu sin, nau, bo é ki rei si, é keli ki nhos kre odja, dja N kre. Nhos sta, minis, nhos sta, nhos fla tudu algen, nhos fla tudu algen. Oi kolega Kolega não, mi é má bom Oh, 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 Zé Mlogue, mi é má bom Ele, ele não. Erineu Medina Erineu Medina mi é más bon ki Tony Fika Ami é más bon ki Tony Fika Ta ba ta ben un tras di otu Un dja sta, un dja N da resposta Nos líder dja sta dadu resposta Ah, nhos atxa ker dizer ma nos líder é más antigu Ma Tony Fika é más novu Dja no, traze Tony Fika Nhos traze, hep, inbati, pô-lu na palku Ken ki ten kel puder Pô-nu na palku, ma ka nhos nega. Si nhos nega, nhos kóre pa ka nega. Sin ki atxadu vaga di poi Fildji ku Toninhu fika na palku ki es ta kanta un di tras di otu pa poi dja N pidi pa N pila ok i nha manu es kuza li N sabe profesionalismu es li N entende Toninhu fika e ka géra e ka nada e é amizadi na mesma mas N se ami é produtor promotor di nha kabesa bu sa ntende N ten ki fala pa mi. Você entende? N ten ki fala pa mi. Nton, nhos sabe. Pô-nu na palku, mi ku Tony fika pa mundu ba odja ken ki é bosona, ken ki é más bon. Yup! Ok, nhos fika dretu. Bo tardi pa nhos, bon noiti i bon dia pa nos ki sta li na Merka. Fãs di meu, senpri mural! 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 Mi ki é boss, Kobe! Ka ten ningen ki ta tranha. Ya ken ki ka fika pa ben pa pidi pa pidi fla N kre fidji kre fidji pa ma mostral ma mi ke ma mi ma mi N ta tomal N ta tomal trondu nton nhos pode ben sta li ta spera nhos. Boa tardi gentis.